Санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫӗршыври Роспотребнадзор ертӳҫипе Анна Поповӑпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейри Роспотребнадзор ертӳҫи Чӑваш Ен ҫитӗнӗвӗсене палӑртрӗ. Республикӑра ҫуралакансен шучӗ ӳссе пырать. Сывӑ ачасем ҫуралассин кӑтартӑвӗ лайӑх. Ача сачӗсемпе шкулсенче ачасене апатлантарас ыйтупа ҫитменлӗхсем ҫук. Специалистсем инфекци чирӗсене хирӗҫ кӗрешессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ енчен тивӗҫтерет. Тавралӑхри сывлӑш уҫӑ та таса. Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Ен малта пыракан регионсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ Анна Попова. Апат-ҫимӗҫ, таварсен пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине асӑнчӗҫ ӗҫлӗ тӗлпулӑва пуҫтарӑннисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑх сывлӑхне упраса хӑварассишӗн сахал мар ӗҫ пурнӑҫлатпӑр терӗ. Ятарлӑ службӑсем пасарсенчи апат-ҫимӗҫ пахалӑхне те тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки, сывӑ апатлану тӗп ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ.